أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال An-Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberikan peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya untuk dapat hadir di rumahnya yang mulia ini, melaksanakan dan menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha idza ahabba 'abdan ista'malahu." Fa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yuwaffiquhu lil 'amalis salih qabla mautihi." Atau kama qala. Sesungguhnya kata Rasulullah, apabila Allah sudah kasih, apabila Allah menyayangi mana-mana hambanya, maka salah satu tanda bahwa Allah caring, bahwa Allah peduli dan Allah kasih kepada hamba itu, maka Allah akan menggunakan hamba tersebut. Para sahabat bertanya, bagaimanakah yang dimaksud dengan Allah menggunakan hamba tersebut ya Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah akan berikan ia ma'unah, pertolongan serta taufik untuk ia dapat melakukan amalan saleh sebelum ia meninggal dunia. Kita tidak tahu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah, bila dan di mana kita wafat. Boleh jadi malam hari ini, boleh jadi esok, lusa, atau seterusnya. Kalaulah memang esok adalah hari kematian kita, dengan izin Allah pada hari ini kita masih diberikan oleh Allah taufik, Allah pilih kita untuk dapat hadir di majlis ilmu, khususnya hadir di rumah Allah melaksanakan salat fardu secara berjamaah. Ini merupakan satu di antara tanda-tanda Allah kasih kepada hamba tersebut. Bersyukurlah banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita membicarakan tentang 10 pintu laluan bagi syaitan untuk menyesatkan anak Adam. Adapun pada pertemuan sebelumnya kita sudah bincang pintu yang ke-8, bahawa syaitan akan merusak anak Adam ini tadi dengan mempengaruhi anak Adam tadi supaya menjadi hamba yang bakhil serta kedekut. Dan bakhil sudah kita bincang tempoh hari.
Apakah itu bakhil terhadap harta benda yang Allah berikan kepadanya, termasuklah juga bakhil terhadap ilmu pengetahuan yang dimilikinya. Adapun pintu yang kesembilan, laluan bagi syaitan untuk menyesatkan manusia adalah daripada al-kibru, yaitu melalui sifat sombong. Maknanya sesiapa sahaja di antara manusia ataupun anak Adam ni ada memiliki sifat angkuh, sifat sombong, bermakna dia telah membuka selebar-lebarnya pintu laluan bagi syaitan untuk bersarang di dalam dirinya. Na'udzubillah min dzalik. Jadi sombong ini perlu juga kita faham maksud dan mafhumnya. Seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna rajulan yuhibbu an yakuna na'luhu hasanan wa thawbuhu jamilan." Wahai Rasulullah, seorang ni dia dalam kehidupan sehari-hari memang suka betul memakai pakaian yang bagus, memakai selipar ataupun kasut yang bagus dan cantik, ya Rasulullah. Maka Rasulullah mengatakan, "Innallaha jamil yuhibbu al-jamal." Sesungguhnya Allah adalah zat yang memiliki sifat yang maha indah dan cantik, dan Allah suka kepada mana-mana hambanya yang suka mempercantik dan memperhias dirinya. Dengan kata lain, sombong bukan bermakna kita bermegah-megah ataupun menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, bukanlah dikatakan sombong orang yang memakai pakaian yang mahal. Bukanlah dikatakan sombong orang yang membeli kasut-kasut yang berjenama. Bukanlah dikatakan sombong orang yang memiliki kereta yang mewah. Bukan. Tetapi yang sombong itu hakikatnya kata Rasulullah adalah dua. Kalau ada dua ni dalam diri kamu, bermakna kamu adalah golongan orang yang takabur dan sombong. Apakah sombong itu? Dua perkara tersebut. Yang pertama adalah batrul haqq. Batrul haqq maknanya dia tidak akan pernah sekali-kali menerima kebenaran. Dia tahu dia salah, tapi karena sifat ego dan sombong, maka dia tak nak terima kesalahan dia dan tidak nak diperbetulkan. Walaupun ada perkara yang boleh membetulkannya, dia tak nak menerima pembenaran dan pembetulan tersebut. Jadi ini juga boleh berlaku kepada anak dan orang tua. Terkadang orang tua tak nak menerima pendapat dan pandangan anaknya. "Kamu, saya yang bela kamu, yang lahirkan kamu," kata orang tuanya. "Jadi tak layak kamu kasih pendapat kepada saya." Padahal anak ini tadi memberikan pandangan dan pendapat berdasarkan knowledge dan juga pengalaman. Dia tak nak terima. Ego, sombong. Ini juga dikatakan sombong. Termasuk juga suami sombong, tak nak menerima pendapat serta teguran atau pandangan daripada istrinya. Ini sombong. Hati-hati tuan-tuan. Ya, tak kira pada siapapun dan dimanapun. Kalau ada sifat yang kita tidak nak menerima apa sahaja kebenaran dan kita tahu bahawa kita ni salah, ni sifat sombong. Yang kedua, ghamtin nas. Orang yang sombong adalah seseorang yang suka melekehkan dan memandang rendah orang lain. Yang memandang remeh, memandang rendah serta melekehkan, termasuk juga menghina orang lain. Jadi kalau kita memiliki sifat yang suka memandang rendah kepada orang lain, suka memandang lekeh kepada orang lain, apakah itu kepada jiran ataupun kepada kawan-kawan dan sebagainya, maka inilah hakikat sombong. Dan Rasulullah pernah memperingatkan sifat tersebut, bihasbi mri'in minasyarri an yahkira akhahu al-muslim. Cukuplah seorang hamba ini
disebut sebagai orang yang buruk dan jahat sekali akhlaknya. Kalau dia ada memiliki sifat yang suka meremehkan dan menghina saudaranya, khususnya sesama Islam. Jadi kena faham bahawa pintu laluan yang ke-9 bagi syaitan untuk menyesatkan kita adalah melalui sifat sombong. Dan bahaya sombong ini, tuan-tuan, Rasulullah mengatakan, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarrah min kibrin atau kama qala. Tidak masuk ke dalam syurga Allah, kata Rasulullah, sesiapa sahaja manusia ini khususnya kalau memiliki walaupun hanya seberat dan sebesar biji dzarrah, apa? Sifat takabur dan juga sombong. Anda boleh bayangkan berapa berat dan besarnya biji dzarrah ni. Sangat halus. Yang tu sahaja, kalau ada sebesar yang halus tu sahaja di dalam jiwa kita, diri kita sifat sombong, maka perkara sombong yang ada dalam jiwa kita tadi akan menghijab, akan menutup pintu laluan bagi kita untuk masuk dan selamat ke dalam syurga Allah. Dan di sini saya nakalkan daripada kitab Maraqi al-Ubudiyah, syarah bagi kitab Bidayatul Hidayah yang disusun oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bahawa sebab-sebab sombong ada 7. Maknanya ada 7 perkara yang menyebabkan manusia ini menjadi sombong. Yang pertama, manusia ini sombong disebabkan al-ilmu. Disebabkan al-ilmu. Ilmu pengetahuan yang dimiliki oleh manusia ini boleh menyebabkan dirinya sombong. Ilmu apa? Ilmu apa sahaja. Ilmu dunia ataupun ilmu akhirat. Terutamanya mereka yang memiliki ilmu akhirat, ilmu agama, ini diuji dengan sifat sombong. Sifat sombong salah satunya adalah mereka yang ketika bergaul, ketika berjalan di hadapan manusia, dia sudah perasan bahwa diri dia adalah orang yang penuh dengan ilmu. Diri dia adalah ketika berjalan di hadapan orang lain, kenalah murid-murid dia, orang lain ini salam dan cium tangan dia, tundukkan kepala di hadapan dia. Dia memang harapkan benda itu. Na'udzubillah min dzalik. Ini disebabkan apa? Ilmu. Hati-hati. Penyebab sombong yang pertama adalah al-ilmu. Yang kedua yang menyebabkan manusia ini menjadi sombong, al-amalu wal ibadah. Al-amalu wal ibadah, yaitu amal dan juga ibadah yang ia lakukan. Amalan serta ibadah yang dia lakukan, maka ini boleh menyebabkan dirinya sombong, kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kedua golongan ini, golongan apa? Orang yang berilmu dan orang yang rajin beribadah, mereka ini ada 3 darjat sombongnya. Ada 3 jenis sombong yang dizahirkan ataupun yang dikeluarkan oleh 2 jenis makhluk Allah, yang rajin beribadah dan juga orang yang berilmu. Jadi sebelum saya sebut 3 darjat ini, kena faham dulu yang dimaksud dengan berilmu, kata Al-Imam Al-Ghazali khususnya di dalam kitab ini adalah allazi ya'rif al-insan bihi nafsahu wa rabbahu wa khatar al-khatimah wa hujjatallahi 'ala al-ulama wa 'idham khatar al-ilmi.
Jadi dimaksud dengan ilmu ini tadi adalah ilmu yang menyebabkan manusia itu dia sedar, dia tahu diri, siapa dirinya, dari mana asalnya, kemana dia nanti akan kembali. Banyak pernah saya sampaikan kepada kita, cukuplah di antara perkara yang dapat menyedarkan diri kita yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, yaitu pada saat kita sujud tuh, bahwa manusia ketika dia sujud di dalam salat khususnya, dia telah meletakkan wad'u ashraf al-a'dha, dia telah meletakkan anggota tubuhnya yang paling mulia ala turab, di atas tanah. Bahwa anggota tubuh yang zahir yang paling mulia dimiliki manusia adalah nih, bahagian muka dan kepala nih. Dan ketika kita sujud, kita letakkan di mana? Kita letakkan di tanah tuh. Supaya apa? Jadi di dalam sujud itu tadi ada beberapa perkara yang kita dituntut untuk memahami hikmahnya, untuk meresapi maksud serta kefahaman yang nak diambil daripada setiap gerakan ataupun rukun dan hukum hakam yang kita lakukan di dalam solat. Contohnya sujud tadi, bahwa pada saat kita meletakkan dahi kita di atas tanah tadi, ni nak bagi tahu kepada kita bahwa minhu khuliqna, dari tanah itulah kita diciptakan oleh Allah, dan wa fihi urji'na, ke dalam tanah itulah nanti kita akan dikembalikan oleh Allah. Wa minhu yub'ats, dari tanah tu juga, dari lubang kubur tu juga nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ilmu yang bermanfaat ataupun ilmu yang menyebabkan manusia sombong ini khususnya adalah ilmu yang dapat mengenalkan diri manusia itu siapa dirinya, yang dapat mengenalkan manusia itu siapakah Tuhannya, siapakah Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dapat mengajarkan manusia itu bagaimanakah bahaya yang akan dihadapi oleh manusia khususnya pada saat mereka menghadapi sakarat al-maut, pada saat mereka nak meninggal dunia. Satu perkara yang wajib kita hadapi yaitu kesukaran yang dihadapi oleh manusia ini pada saat apa? Pada saat menghadapi sakarat al-maut. Karena di situ adalah masa ataupun kesempatan bagi syaitan untuk menyesatkan manusia. Menyesatkan manusia. Saya nakalkan daripada kitab At-Tadhkirah lil Imam Al-Qurtubi bahwa Rasulullah SAW mengatakan, seorang apabila dia nak meninggal dunia, ya'tihi asyaitan yushbihu abawaih, syaitan akan datang menjumpai orang yang nak mati ini dalam bentuk orang yang dia kasihi, terutamanya dalam bentuk ibu dan ayahnya. Pada saat itu syaitan akan mengatakan kepada orang yang nak mati ini, mut ala al-yahud wa lidin an-nasara, wahai hamba Allah, matilah kamu memeluk agama Yahudi seperti ayahmu ni. Atau kata si emak tadi, rupanya rupa mak, tapi bukan itu mak dia sebenar, matilah kamu dalam keadaan memeluk agama Nasrani. Na'udzubillahi min zalik. Dan saya nakalkan juga bahwa di dalam kitab Mughni Al-Muhtaj, ini kitab fiqh bagi mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, bahwasanya ketika seseorang ini nak meninggal dunia, syaitan akan mendatangi orang yang nak mati ini dengan membawa air, yang mana air dibawa oleh syaitan ini nampaknya sangat lazat dan enak. Maknanya orang yang nak meninggal dunia ni selalunya mereka akan merasakan atash, dahaga yang sangat sekali. Maknanya sangat-sangat dahaga. Sebab tu salah satu perkara yang disunnahkan, dituntut ke atas kita orang yang dekat orang nak mati itu,
Kalaulah orang yang nazak dan nak mati itu boleh meneguk air, titikkan walaupun hanya seteguk air ke mulutnya supaya lalu di tenggorokannya. Apa kata syaitan pada saat hamba tadi menghadapi sakaratul maut dalam keadaan yang sangat dahaga? Dia katakan bahwasanya qul ana rabbuka. Sebut, kata syaitan tadi, aku adalah Tuhanmu, aku adalah Allah. Kalau kamu mengakui bahwa aku merupakan Tuhanmu, akan kuberikan minuman ini. Bayangkan dalam keadaan yang sangat-sangat dahaga. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, ilmu yang hakiki adalah ilmu yang boleh mengenalkan, mengajarkan kita bagaimanakah bahayanya pada saat manusia ini dalam keadaan nazak ataupun menghadapi sakarat al-maut. Karena manusia ketika menghadapi sakarat al-maut ada dua sahaja golongan. Sama ada yang pertama golongan orang-orang yang beriman, yang ini akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun orang-orang yang maksiat serta yang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi darjat ulama ataupun orang yang berilmu dan orang yang ahli ibadah ni tadi ada tiga, ya, ada tiga bentuk kesombongan yang dilakukan oleh dua golongan ini. Yang pertama, an yakunal kibru mustaqarran fi qalbihi yara nafsahu khairan min ghairihi. Bahwa orang yang rajin beribadah ni, orang yang banyak ilmu ni, kita katakan ulama, dia meletakkan sifat sombong tu tertanam di dalam dirinya melalui apa? Melalui bahwa dia senantiasa melihat dan menilai dirinya lebih baik daripada orang lain. Maknanya apa yang dia buat, dia rasa dia lebih baik daripada orang lain. Ilmu yang dia miliki, dia rasa ilmu dia lebih hebat daripada ilmu ustaz yang lain. Na'udzubillah min zalik. Ini hati-hati. Dia rasa lebih daripada orang lain. Kamu berapa sangatlah yang like live kamu? 2 orang. Saya 50,000 orang. Masya Allah. Dia mungkin tidak ucapkan, tapi di hati dia rasa shock. Nih, satu level orang yang sombong disebabkan apa? Ilmu ataupun ibadah yang dia lakukan. Yang kedua, orang yang berilmu dan orang yang beribadah ni tadi, darjat yang kedua yang dia tunjukkan sifat sombongnya adalah melalui perbuatannya. Melalui perbuatannya. Maknanya di sini melalui perbuatan, kalau dia orang yang berilmu, kalau dia contohnya daripada golongan ulama, kalau masuk saja mana-mana majlis, dia pun rasa sombong, dia pun rasa hebat, dia pun rasa orang lain ini kena tunduk kepada dia, kena cium tangannya, kena ucapkan salam kepadanya terlebih dahulu. Padahal Nabi, manusia yang paling baik yang diutus dan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika berjumpa kepada siapapun, termasuk kepada kanak-kanak pun, maka Nabilah orang yang pertama mengucapkan salam. Tapi kita kadang-kadang ada ilmu sedikit, mungkin orang tu pernah belajar kepada kita, kalau jumpa kena dia dulu ucap salam kepada kita. Kita tak boleh, kita tak nak memberikan salam sebab jatuh standard kita. Ya Allah, di mana pengamalan kita terhadap sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi yang kedua, melalui perbuatan. Maknanya melalui perbuatan, kalau orang yang ahli ibadah, kalau dia rajin beribadah, tambahkan lagi dengan izin Allah. Ini bukan maksudnya menghina, merendahkan, ya. Tambahkan lagi, contohnya Allah berikan kelebihan pula, dahinya seperti hitam ataupun mukanya bersih dan lain sebagainya, maka dia pun rasa bahwa inilah bukti saya adalah orang yang sangat-sangat soleh, orang yang sangat-sangat baik, orang yang sangat-sangat banyak ibadahnya di sisi Allah. Sombong. Yang ketiga, kata Al-Imam Al-Ghazali,
Kesombongan ahli ibadah dan juga orang berilmu ini boleh terlahir daripada lisannya, daripada ucapan dan juga lidahnya. Contohnya, ada dia mendengar daripada kawan dia mengatakan bahwa hebatnya ustaz tu, dia belajar di negara Arab ni. Kemudian yang mendengar tadi seorang ustaz juga, dia pun jawab apa? Lah, tahu mana sangat ilmu dia. Dia baru satu negara. Saya dah 25 negara Arab dah. Saya belajar. Nih, lidah dia. Atau dia mendengar, Masya Allah, rajin betul kawan ni solat berjamaah. Rajin betul menuntut ilmu. Rajin betul bersedekah. Tak tahan lidahnya, berapa sangatlah amalan dia buat tu. Baru ni sajanya dia rajin pergi berjamaah, itu pun dah pencen. Dulu belum pencen tak pi pun ke masjid. Contoh ya tuan-tuan, mohon maaf. Baru ni saja dia rajin bersedekah. Sebab apa? Sebab dia ada sakit. Dia rasa dia tak boleh nak bawa duit tu masuk ke dalam kubur. Boleh sangat dia menghukum orang lain. Saya bersedekah bukan nak habaq no. Bukan nak habaq no, tapi habaq. Dia bagi tahu juga. Ni, tengok ni, yayasan ni, sekolah ni, anak yatim ni. Siapa yang bagi? Saya. Saya yang tajak. Tapi saya tak habaq ke orang. Yang orang tahu tu bukan habaq kan namanya. Masya Allah. Ni, 3 ni hati-hati tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi sebab yang kedua manusia sombong, amalan dan ibadah boleh menyebabkan kita sombong. Yang ketiga kata Imam Ghazali, di antara 7 penyebab manusia menjadi sombong, an-nasab, keturunan. Apatah lagi dia memiliki keturunan yang ada gelarnya, contohnya datuknya, tengkunya dan lain sebagainya. Dia rasa dia lebih baik daripada orang lain. Dan yang keempat, perkara yang menyebabkan manusia ini sombong adalah al-jamal, rupa yang cantik, rupa yang segak. Ini juga boleh menyebabkan manusia itu sombong. Yang kelima, manusia ini boleh menjadi sombong sebabnya adalah al-mal, yaitu harta yang banyak yang dia miliki. Ini boleh juga menjadikan manusia itu sombong. Rasa tak perlu dah kepada siapa-siapa sebab harta dia banyak. Semua dia boleh beli dengan duit dia. Coba kalau meninggal dunia, coba mandi sendiri. Coba kafankan, tutup aurat tu sendiri dengan kain kafan. Coba pergi sendiri ke liang kubur, boleh tak? Sombong sangat cakap tak perlu kepada orang lain. Mati pun kita semua orang lain yang buat. Lahir pun kita pada saat itu orang lain yang sambut. Di mana hebatnya kita? Saya mohon maaf, ingat benda ni. Lahir kita dulu, siapa yang angkat, yang sambut kita? Dari mana kita lahir, tuan-tuan? Tempat keluarnya najis, saya mohon maaf. Ini nak sombong sangat kita. Tempat keluar najis kita lahir. Siapa yang memandikan kita, yang buka aurat kita nanti pada saat kita sudah terpaku, sudah kaku menjadi jenazah? Orang lain. Tak ada harta anda. Sebab itu Nabi mengatakan, innal mayyit, manusia yang apabila meninggal dunia, maka yattabi'u, akan ikut bersamanya 3 perkara. Keluarganya, termasuk sahabat handainya, hartanya, jawatannya, dan juga amalannya. Fayarji'u ithnani. 2 daripada 3 ni confirm balik meninggalkan dia. Wa yabqa wahid. 2 yang akan meninggalkan dia, harta, jawatan, gelaran, keluarga dia semua balik meninggalkannya. Yang tinggal 1 saja setia bersamanya. Apa? Amalan soleh yang dia lakukan kalau soleh. Kalau amalan buruk, yang itulah yang bersama dia di dalam kubur. Wal'iyadzubillahi min zalik. So, sebab yang kelima manusia ini menjadi sombong adalah disebabkan harta yang dia miliki. Yang keenam, manusia ini boleh menjadi sombong disebabkan al-quwwah,
kekuatan khususnya daripada segi fizikal, yaitu energi, kekuatan, dia banyak muscle-nya, ototnya besar dan lain sebagainya. Yang ni boleh menyebabkan manusia juga sombong. Dan yang ketujuh, ini yang mungkin kadang-kadang tak sedar kita ya tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah. Al-ittiba' wat-talamizah wal-aqarib. Yang boleh menyebabkan manusia sombong, yang ketujuh ini adalah disebabkan pengikutnya. Pengikut di sini maksudnya seperti anak buahnya. Kalau dia seorang raja atau pemimpin, di bawahnya menteri kah dan lain sebagainya, dia sombong, dia rasa hebat daripada orang ni. Kalau dia seorang guru, dia merasa hebat dan sombong terhadap murid-muridnya. Ini juga boleh menjadikan manusia ini sombong. Jadi 7 sebab ni jagalah, karena boleh menjadikan kita ni tadi akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita tergolong daripada makhluk yang dihalau oleh Allah daripada keampunan dan rahmatnya. Siapa yang Allah halau daripada rahmat dan ampunannya? Iblis. Sebab apa? 2. Yang pertama sombong, yang kedua hasad. Kepada siapa? Kepada Nabi Adam. Apa dalilnya? Rujuk dalam Al-Quran surah Al-A'raf, bermula daripada ayat yang ke-12. Allah ketika itu memerintahkan kepada Iblis, maka pada saat itu Iblis tak nak mengikut perintah Allah untuk sujud kepada Adam, dan Allah berfirman, qala ma mana'aka alla tasjud iz amartuka. Iblis, kenapa kau tak nak sujud ketika aku perintahkan engkau sujud kepada Adam? Sujud maksudnya tahiyatan wa takriman, bukan ta'abbudan, bukan sujud menyembah ya tuan-tuan. Allah suruh Iblis sujud kepada Adam, maksudnya untuk menunjukkan rasa hormat kepada Nabi Adam, memuliakan Adam. Ini juga merupakan satu di antara tanda-tanda bahwa manusia ini merupakan satu di antara makhluk Allah yang mulia di sisi Allah. Kenapa? Karena Nabi Adam yang Allah ciptakan daripada tanah ni tadi, Allah perintahkan malaikat termasuk juga iblis untuk apa? Sujud kepadanya, nak menunjukkan betapa mulianya manusia ini. Nih, kita kena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kata iblis ketika Allah perintahkan dia sujud, dia tak nak sujud? Qala ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kata iblis, tak nak. Saya tak nak sujud kepada Adam ya Allah, dikarenakan saya lebih baik daripada Adam. Pasal apa dia mengaku dirinya lebih baik? Bahwa saya engkau ciptakan daripada api, sementara Adam engkau ciptakan daripada tanah. Takkan unsur yang engkau ciptakan daripada api nak sujud dan tunduk kepada unsur makhluk yang diciptakan daripada tanah. Maka apa kata Allah? Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Maka Allah halau iblis daripada syurga, keluar engkau daripada rahmat dan syurgaku, kata Allah, dalam keadaan yang sangat hina. Jadi kalau kita rasa, siapapun kita ya, kalau saya bicara kita nih, siapapun anda, walaupun gelar anda 10 profesor dalam bab agamanya, Al-Qur'annya, tetap kalau memiliki sifat yang rasa lebih baik daripada orang lain, na'udzubillah min dzalik, ini belum lagi menunjukkan kita betul-betul bertakwa kepada Allah. Karena kata Abdullah ibn Umar, makna orang bertakwa ini adalah Allah tara nafsaka khairan minal akhar. Jangan pernah sekali-kali anda menilai dan melihat diri anda lebih baik daripada orang lain. Nih, kalau ada perasaan ini, mintalah perlindungan serta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah,
pintu yang kesembilan yang akan dimanfaatkan oleh syaitan untuk menyesatkan manusia ini adalah melalui sifat sombong. Dan sombong tadi sudah kita faham apa yang dimaksud dengan hakikat sombong kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga sudah kita bincang apa penyebab sombong menurut Al-Imam Al-Ghazali. Dan juga sudah kita bincang apakah bahaya dan juga mudarat sombong ni kalau dimiliki oleh makhluk. Jadi pintu sombong ni tadi, bagaimana cara untuk mengawalnya, bagaimana cara kita untuk menutup pintu sombong ni tadi, supaya jangan sampai dia tertanam dan juga berada di dalam jiwa kita. Lawanlah sombong tersebut dengan at-tawadhu', dengan merendah hati. Kalau kita memiliki ilmu pengetahuan, jadilah manusia yang rendah hati. Walaupun kita hebat, walaupun kita hafiz Al-Quran, walaupun kita hafal nih banyak hadis, walaupun kita sudah belajar di banyak negara-negara, daripada syekh-syekh tuan-tuan guru yang masyhur dan yang mu'tabar, tetap tanamkan di dalam jiwa kita sifat apa tuan-tuan? Sifat tawadhu'. Kalau anda di dalam hati ada rasa lebih banyak duitnya, jawatannya daripada adik-beradik, cepat-cepat tawadhu', cepat-cepat rendahkan diri dan hati kita. Bagaimana caranya merendahkan diri dan hati? Ingat balik, sedarkan diri kita dari mana kita asalnya dan kemana nanti kita akan kembali. Cukup ini saja menyedarkan kita. Hebat macam manapun, gagah macam manapun, sehat macam manapun, tetap pada akhirnya kita pasti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi tawadhu' ni rupanya tuan-tuan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih, ma naqasat sadaqatun min mal wa ma tawadha'a ahadun lillahi illa zadallahu anhu izzan. Tidaklah sekali-kali sedekah itu menyebabkan hartamu berkurang, kata Rasulullah. Dan yang kedua, apabila manusia ini tawadhu', humble, rendah hati kepada sesama manusia, terutamanya di hadapan Allah, maka Allah akan tambahkan lagi kemuliaan dan darjatnya di sisi Allah. Tapi pastikan sifat rendah hati dan diri ini tadi kita persembahkan karena Allah Subhanahu wa taala, biar ianya menjadi ibadah. Karena satu perkara kebiasaan yang kita lakukan ini, ianya boleh menjadi atau bertukar menjadi ibadah berdasarkan niat yang kita azamkan di dalam diri kita. Sebab itulah an-niyat tumayyiz bainal adat wal ibadah. Niat inilah yang dapat membezakan mana adat dan mana pula ibadah. Saya setiap hari pergi mencari nafkah karena saya sebagai suami, karena saya sebagai ayah, maka itu adalah adat. Saya menafkahi anak dan istri saya karena mengharapkan keridhaan Allah, karena ini merupakan perkara yang dituntut oleh Islam, perkara yang dituntut oleh Allah dan juga Rasulullah. Baru perkara itu menjadi ibadah. Termasuk juga duduk kita nih, seperti yang kita bincang dulu. Saya duduk hanya niatnya mendengarkan majlis ilmu, dapat niat duduk yang majlis ilmu. Tapi soalan saya, dapat tak niat iktikafnya? Kalau anda tak niat iktikaf, tak dapat. Duduk sajalah. Sebab tu niatkan juga iktikaf. Tapi saya sudah dalam majlis ilmu. Ya, anda duduk tadi kan niatnya majlis ilmu lain, niat iktikaf lain. Majlis ilmu ni anda boleh duduk di mana saja, bukan hanya di masjid, termasuk di alam maya, melalui Google Meet, YouTube dan lain sebagainya. Betul tak? Di atas kereta. Tapi salah satu syarat iktikaf itu berada di mana, tuan-tuan? Di masjid. Sebab itu dia perlu kepada niat. Begitulah setiap perkara-perkara adat yang kita lakukan, niatkan.
Niatkan apa? Kita lakukan semua perkara itu berdasarkan ilmu, supaya adat kebiasaan yang kita lakukan itu akan dapat menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Abdullah Mubarak bahwa rubba amalan atau amalin saghirin tu'azzimuhu an-niyah wa rubba amalin kabir tusaghiruhu an-niyah. Boleh jadi kita nampak dia melakukan amalan sedikit dan kita nampak di luar tu dia buat benda adat. Rupanya adat yang dia buat tu, kata Abdullah bin Mubarak, dia niatkan karena Allah, maka semua kebiasaan itu tadi dan perkara itu diridhai oleh Allah menjadi ibadah. Jadi jangan hanya pandang orang yang banyak ibadah ni, yang banyak solatnya dan baca Qurannya sahaja, tuan-tuan. Dia menyampaikan, suka memberikan nasihat, menolong orang lain dan lain sebagainya. Dia niatkan karena Allah. Ada ilmu dia buat benda tu. Kalau ada ilmu, insya Allah yang dia buat tu akan berubah menjadi ibadah. Dan boleh jadi orang yang banyak ibadahnya ni sedikit pahala dia, disebabkan kecil dan sedikitnya niat yang dia miliki. Contohnya, padahal tadi banyak dah dapat ibadah. Solat maghrib berjamaah. Duduk tadi niatkan iktikaf, dapat ibadah. Duduk hadir ke majlis ilmu, dinaungi oleh sayap malaikat dan diturunkan oleh Allah rahmat, dan Allah tenangkan jiwanya, Allah bangga betul kepadanya. Mendengarkan majlis ilmu, kata Abdullah ibn Umar, majlisu fiqhin khairun min ibadati sittina sana. Orang yang berada dalam satu majlis ilmu, majlis yang fiqh, memahami agama Allah, ini lebih baik daripada seseorang melakukan ibadah sunnah selama sittina sana, 60 tahun. Masya Allah. Jadi niat ya tuan-tuan ya. Mulai hari ini pasang niat yang baik, tapi pastikan kita ada ilmu pengetahuan. Kemudian, jadi kalau tadi takabur tadi dapat dihalang dengan sifat tawadhu, apakah ayat yang menyatakan perkara tersebut? Yang menyatakan bahawa tawadhu atau rendah hati inilah yang dapat membentengi, yang dapat menghadang serta menghalang laluan syaitan untuk menyebabkan kita sombong. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala yang menyatakan perkara tersebut dalam surah Al-Hujurat ayat ke-13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ayat ini menyatakan sesungguhnya kata Allah, kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan juga perempuan, kecuali kepada orang-orang tertentu saja, seperti Nabi Adam, seperti Hawa, seperti Nabi Isa, lahir tapi tidak ada ayahnya. Ini pengecualian. Dan perkara tersebut berlaku, tujuan utamanya adalah Allah nak menunjukkan kepada kita betapa besarnya lah kuasa Allah tu. Dan ini juga nak menunjukkan kepada kita jangan sekali-kali pernah kita menyandarkan segala sesuatu tu, mentuhankan sebab tu. Nih pengajarannya. Walaupun secara adatnya sebab dengan musabab adalah suatu perkara, dua benda yang beriringan, tetapi jangan pernah sekali-kali kita menyatakan sebab itulah yang menyebabkan adanya musabab. Oh, ini bahaya. Boleh syirik kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita fikir betul-betul, contohnya Nabi Isa. Seseorang bayi lahir tentulah atas dasar perkawinan suami dan istri, hubungan suami dan istri. Tapi Maryam mana suaminya? Kenapa boleh lahir? Nak tunjuk kepada kita, nak sedarkan kita, tak semestinya sebab itu boleh menjadikan sesuatu perkara itu berlaku. Kalau Allah berkehendak, apapun berlaku. Maknanya segala sesuatu berlaku di alam semesta ini semua berdasarkan kudrat dan iradat serta kehendak Allah Subhanahu wa taala, bukan sebab dan musabab. Saya tegaskan di sini tuan-tuan, sebab dan musabab menurut ahli sunnah wal jamaah ini merupakan makhluk Allah, merupakan
merupakan makhluk Allah. Baik. Kemudian Allah mengatakan dalam firman tadi, sesungguhnya kami menciptakan kamu daripada lelaki dan juga perempuan, dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan juga berkabilah-kabilah, yaitu berpuak-puak. Supaya apa? Maknanya beda etniknya, beda bangsanya. Kenapa Allah ciptakan berbeda-beda ni? Ada kulitnya putih, ada kulitnya hitam, ada kulitnya coklat, ada yang merah dan lain sebagainya. Tujuannya adalah lita'arafu, supaya kamu boleh saling mengenal, kata Allah. Dan di akhir ayat ini yang menjadi ikatan ataupun kaitan dengan tajuk kita sombong tadi. Apa kata Allah di akhir ayat ini? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya hamba yang paling mulia di sisi Allah adalah hamba yang paling bertakwa di antara kamu. Maknanya tak kira siapapun kamu, hebat macam manapun ilmumu, hebat macam manapun ibadahmu, hebat macam manapun studimu, tapi kalau kamu tidak bertakwa kepada Allah, ini belum lagi menjadi hamba yang paling mulia. Tetapi ada hamba yang bertakwa, ilmunya tak tahu mana, ibadahnya biasa-biasa saja, tapi dia betul-betul bertakwa kepada Allah. Yang inilah yang paling tinggi darjatnya dan yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Insyaallah kita akan teruskan lagi pintu yang ke-10 pada minggu hadapan dengan izin Allah. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.